時間になりましたので、ただいまから記者会見を始めたいと思います。本日はゲストに国連パレスチナ難民救済事業機関アンルワのフィリップ・ラザリーニ事務局長をお迎えいたしました。アンルワは第一次中東戦争1948年ですけれども、この戦争が終わった後、1949年の12月8日に採択されました国連総会の決議によって、パレスチナ難民のための救済と事業実施を目的として設立されました。そして1950年の5月1日に活動を開始しています。日本なんですが、実は国連に加盟する前の1953年からアンルワを通じてパレスチナ難民支援を行ってきています。今年が支援の開始からちょうど70年にあたることから今回来日されました。ラザリーニ事務局長だけでなく、今回はパレスチナ暫定自治区のガザ地区からアンルワの学校に通っている中学生3人も一緒に来日されています。今月4日までの日本滞在の期間中に、明日国連大学などでシンポジウムが行われ、それにも参加される予定です。本日はラザリーニ事務局長から救済事業の現状と課題、そして日本に対して求めていることなどについてお伺いできることと思います。本日の会見は英語と日本語の逐次通訳で行います。この後、ラザリーニ事務局長から通訳込みで30分ほどお話を伺います。その後、質問をお受けいたします。質問は会場とオンラインの双方でお受けいたします。オンライン参加者の質問のうち、テキストで質問は今から受け付けたいと思います。本日の通訳はサイマルインターナショナルの池田薫さんにお務めいただきます。そして司会は日本記者クラブ企画委員で NHK 解説委員の出川展恒が担当させていただきます。それでは早速ラザリーニ事務局長よろしくお願いいたします。Would you like to start, Mr. Commissioner General? Oh, thank you. Thank you so much. Do I have something to press here? No? No need. It's okay. No need. Okay. Yes. Thank you so much, Mr. Degawa, for the introduction. And I have to say it's a real pleasure for me to be here at the Japanese Press Club today in Tokyo. I am in Tokyo for the next 2 days. And one of the main reasons I'm here is to mark and celebrate the 70 years of partnership between the Japanese government and Japanese people and Unrwa, the Agency for Palestinian Refugees. And I have to say that I particularly cherish this partnership, and I'm very proud of this partnership because it's a very long-standing one and shows the deep solidarity Japan has so far expressed to the plight of the Palestinian refugees. And I think it is also worth to mention that this partnership started just after World War II, at the time Japan decided to reopen to the rest of the world, and before Japan became a member of the United Nations. So this partnership with the UN organization started before its own membership. So let me, and I think I will use now 10, you have to translate? Yeah. Sorry. I did not realize. No, it's okay. 出川さん、大変ご親切なご紹介どうもありがとうございました。今回は東京の記者クラブにて伺えてとても光栄に存じております。で、今回東京滞在2日間ということでございまして、今回伺った大きな理由の一つは、日本政府とアンルワとの関係というのはもう70年パートナーシップを築いて立っているということでお祝いするために行ったということであります。アンルワはもちろんパレスチナ難民支援機関でございます。で、特にこの長きにわたるパートナーシップ、とても私大切に感じております。日本がこの間ずっとパレスチナ難民の救助に対して連帯の念を示していただいたという証であるからです。
そしてこのパートナーシップというのは第二次大戦直後、まだその国連の加盟を日本が果たされる前から活動に関われていた。もちろんその後世界が開かれたということではございますけれども、このような状況でとても嬉しく思っているということです。For those who are not familiar with the agency UNRWA, UNRWA is a unique United Nations organization. Why is it unique? Because it is the only UN organization which is required to provide public-like services to one of the most destitute community in the Middle East, being the Palestinian refugees. When I talk about public-like services, that means we are providing education to nearly 600,000 girls and boys across the region. We are providing primary health care to nearly 2 million people across the region. We are providing social safety net to the poorest among the poor for about 500,000 people across the region. And we are also providing municipal services to all the camps located in Lebanon, Syria, Jordan, West Bank, East Jerusalem, and in Gaza. And last but not least, we provide also humanitarian assistance to nearly 2 million people across the region. まず、そのアンルワという組織、あまりご存知ない方に少しご説明したいんですけれども、アンルワというのは国連の専門機関の中でもとてもユニークな性格を持った機関であります。なぜでしょうか。それは国連の専門機関唯一公共サービスを中東で一番困っておられるパレスチナ難民の人たちに提供するということが我々の職務であるからです。で、公共サービスというのはイコール、例えば60万人のちっちゃな男女のお子さんに対して教育を提供しているということ、またプライマリー保健関係のサービスの200万人に域内に対して提供している。また、この社会的なセーフティーネットのサービス、これは域内50万人の最も貧困に苛まれておられる最貧者に提供しているっていうことであります。また、市町村が提供するようなサービスは、レバノン、シリア、ジョルダン、西岸、東エルサレム、またガザ地区に置かれているキャンプに住んでおられる方に提供しているということ、そしてもちろん人道支援も200万人の方々に当該地域で提供しております。So over the decades, there have been important human development achievement. We have, for example, through our schools, graduated more than 2 million people who, over the decades, have also participated to the prosperity of the region. We have created hundreds of thousands of jobs through our microcredit program. We have been the first in the region to have reached gender parity when it comes to education, and we have also contributed to eliminate tuberculosis and decrease significantly child mortality in the region. で、この数十年間にわたりまして非常に重要な人間にまつわる実績を上げてこられることができました。例えば、我々が運営する学校を通して200万人以上の人が卒業していった。そしてそういった人が社会に出て繁栄に貢献しているということであります。また、マイクロクレジット制度を通じて数十万の雇用も生まれております。また、域内で初めて、ジェンダーパリティということで教育の世界では達成することができましたし、結核撲滅ということについても、また子どもの死亡率を下げるということについても多大なる貢献をすることができました。We are operating in a highly volatile region. 4 out of 5 areas of operation of UNRWA are in crisis. We have, for example, Lebanon. Lebanon is a country which not only has an history of civil war, but recently, financially, economically and politically collapse, and it's a country where we register a lot of tension within the camps.
そして、アンルワの活動地域というのは世界の中でも最も変動の激しい地域だということなんです。例えばアンルワが活動している5つの地域のうち4つの地域というのは危機に見舞われております。まず第一の例がレバノンであると。もちろん内戦の歴史もたくさんあるわけですけれども、現在資金的にも経済的にも政治的にも崩壊状態ということでございますし、もう日々緊張が高まっております。Then we have a country like Syria, which is already in a civil internal conflict for more than 10 years, where the Palestinian refugees, like the rest of the population, has been displaced for many of them for a second time. And it's also a country which has been hit by the terrible earthquake we all know at the beginning of the year, and is also a country which financially and economically has completely collapsed, not only because of the conflict, but also because its economy was completely intertwined with the one of Lebanon. また、シリアもしかりであります。シリアはもうすでに10年以上の内戦状態が続いているわけでございますし、パレスチナ難民プラス地元の国民はもう2度目なんですけれども、それぞれ家を追い立てられているということで、移動を強制されているということであります。またご存知のように年初大きな地震もあったということで、もうこの、シリアについては財政経済完全に崩壊状態であると。で、これはもちろん紛争も原因でありますけれども、レバノンと経済が一体化しているということも気にしているわけです。Then you have the situation in the West Bank and East Jerusalem, where over the last few years there have been again a spike of violence, a spike of confrontation between Israeli troops and Palestinian armed element, mainly in the camp, and also a place where there have been increased settler violence. Basically, in 2022, we had the highest number of casualties since the second Intifada, and this year we certainly might, unfortunately, have even higher casualties than we had in 2022. また西岸地区東エルサレムでもこの直近の数年間どんどん暴力事件が増えております。対立も深刻化しているということ。これはイスラエル兵士対キャンプにいるパレスチナ武装勢力との戦いということであります。2022年非常に暴力事件が増えたということで、その件数、その結果をもたらされた死傷者数というのは第2インティファーダ以来、最大ということになっておりまして、もしかしたら今年はさらにそれを上を行くかもしれないといったような予想になっています。And then you have the situation in Gaza, which most of the time I describe as a man-made humanitarian welfare society. Why is this an humanitarian welfare society? Because today almost the entire population depends on international assistance. And this is due to the fact that there is no possibility of movement of goods, of people. It's because of a blockade also imposed in Gaza. And as we know also, this is an enclave where over the year you have repeated research of conflict. ガザの状況でありますけれども、もうこれは人工的に作られた、人道支援及び福祉のみで成り立っているような地域にほとんどなってしまったということなんです。これ言い換えますと、今日ガザに住んでいる人たちというのは全員もう国際支援があってのみ、それが生活の糧になっているということであるわけであります。それはなぜか、ガザ地区において人物の移動を禁止する封鎖がずっと続いているからであります。それはなぜか、それはもう何年にもわたってもう紛争が繰り返し起こされているからであります。And the only country which is not in crisis is extremely fragile and benefit from international assistance is Jordan, where we do have also a group of Palestinian refugees who do not have a proper status. These are primarily the nearly 200,000 ex-Gazan, but also the Palestinian refugees who have fled from Syria and who are currently in Jordan.
また、この地域の中で唯一危機には見舞われてないけれども、とても脆弱で国際支援で成り立っている国があります。それがジョルダンなわけです。で、もちろんジョルダンにいるパレスチナ難民の生活状態は適切なものではございません。20万人の人、昔ガザに住んでいた人が移ってきているということと、またシリアから難民としてジョルダンに来ている人たちということで、パレスチナ難民がおります。Now let me just briefly share with you some of the challenges the organization is going through. Unrwa is an agency which was created to be a temporary organization. And next year, we will be marking 75 years since the agency has been created. I keep telling member states, there is nothing to celebrate, nothing to rejoice, because 75 years means 75 years of our collective inability to have promoted a fair and lasting political solution. In fact, the Israel-Palestinian conflict is the longest lasting unresolved conflict since the creation of the United Nations. で、それでは簡単にアンルワが抱えております課題について少しご説明申し上げたいと思います。で、アンルワというのはそもそも暫定機関として設立されたものであります。しかし来年はもう設立75年を迎えるということになってしまいました。加盟国の方に私いつも言ってるんですけれども、75年経ったからといって決してお祝いすべきことでもないし、喜ぶことでもないっていうことです。というのは75年そのもの、ズバリ集団としてその間フェアでまた恒久的な政治ソリューションを見出すことができなかったということでここまで続いてしまったっていうことでありますので、そしてイスラエル・パレスチナの紛争っていうのは国連ができて以来未決の最長ずっと懸案として続いている案件になっております。And the prospect of peace has never ever been so far away as it is today. And this is fueling across the region a feeling of despair, distress, hopelessness, and also a feeling that the international community might have turned its back and has abandoned the region. で、平和が域内で戻るかその見通しなんですけれども、今日ほど平和の見通しが遠くになってしまった時はないというふうに思われております。域内のムードも非常に暗淡としたものでございまして、絶望感、もう希望がない、本当に気分がめいるといったような形になっているわけであります。そして世界の社会がもう自分たちに背を向けてしまったんだと、見捨てられてしまったというふうに域内の人は感じております。Many of you who are familiar with the region have heard that Unrwa is going through a financial crisis. It sounds sometimes like a broken record. But the reality is that the financial crisis in which the agency is in lasts since about 10 years and coincide, if I look retrospectively, with I would say, coincide with the absence of a proper and genuine political process. In reality, since beginning of 2010, at the time the Palestinian and Israel conflict started to be deprioritized, there have been a growing fatigue, a growing indifference, and basically supporting Unrwa and the plight of the Palestinian refugees did not have anymore, was not dealt anymore as a priority by the member states. And that is the time when the agency started to be confronted with financial difficulties.
多くの方、この地域にお詳しい方はご存知かと思いますけれども、UNRWAというのは、この昨今、資金難、財政難に見舞われているわけであります。もう壊れたレコードのように聞こえるかもしれませんけれども、もうこの10年ぐらいずっと財政難が続いております。振り返って考えましても、なぜこういった状況になってしまったか、それは適切な政治的なプロセスが全くなかった、不在の時と全く一致してるんですね。大体2010年頃からなんですけれども、その頃を契機にして、パレスチナ・イスラエル紛争激しくなったと、もう疲労感が蔓延してしまった、あまりにも立場が食い違いすぎるということで、加盟国の方もUNRWAに対しての支援ですとか、パレスチナ難民に対しての支援をもう優先事項として扱わないようになってしまった。そしてそれが契機となって以来ずっと私どもの機関は財政難に陥っているわけです。And here again, I repeat what I said at the beginning. Unrwa is a unique organization. We are asked to provide government-like services, like a Ministry of Education, primary health, social services, municipal services, but we do not have the tools of a government, fiscal tools, financial tools, no ability to borrow money, and we only and exclusively depend on the goodwill of the member states. So in reality, we are asked to operate like a government service provider, but we are funded like an NGO. で冒頭で申し上げた繰り返しになるんですけれども、UNRWAというのは本当にユニークな機関ですね。我々の任務というのは、あたかも政府のように、教育とかプライマリーヘルスとか社会サービス、またミュニシパルサービスを提供するということは期待されている。しかし実際の政府ではないので、財政とか、その他資金的なツールは手に持っていないということです。借り入れ能力もありません。この全て 100% 加盟国の善意によって成り立っているということであります。ですから政府のようにサービスは提供する機関なんだけれども、資金というのは NGO と同じだっていう状態です。So our year after year after year, the financial crisis has deepened and has impacted our ability to provide quality services. We already see the impact on the quality of our services. Today, we have up to 40, 50 kids in a classroom. Today, we have much fewer children succeeding in the Arabic and mathematics exam than they used even to than the number even 7 years or 10 years ago. Today, a doctor cannot spend more than 2 or 3 minutes per patient on a consultation. So year after year after year, the quality of our services is deteriorating. And today, I'm telling to the member states, our ability to keep the services is at stake. Our ability to deliver on the mandate given to the agency by the General Assembly is at stake. Why? Because on one hand, we have increased needs, increased cost, increased expectation in a region constantly hit by crisis. And on the other hand, we have stagnating resources, sometimes decreasing resources for the agency. And this tension between the increased cost and the resources, plus the inability to transform our services, because in the region, in the absence of a political prospect, any attempt to transform the service delivery model is perceived by the host country and by the refugees as an attempt to weaken the agency, to weaken the mandate, and to weaken the future right of the Palestinian refugees.
もう何年間にもわたりまして、この財政危機っていうのは深刻な状態が続いておりまして、さらに悪化をたどっているっていうことであります。で、もうすでに我々が提供しているサービスの質の劣化ということで影響が出ているわけです。例えば、もう1学級40名から50名の生徒がいるような学級にどんどん増えているということでございますし、また、アラビア数字を学ぶといったようなことでもかなり影響が出てきてしまっているということです。昔だったらもっと優秀だったのにといったようなこと。また今日、医師が一人当たり診療に費やせる時間はもう2、3分といったようなことにもなっている。このようにサービスの劣化が、品質の劣化が甚だしいということであります。当然我々提供能力をキープしていきたいんですけれども、それがもう危機に瀕しているということであります。国連総会によって与えられた我々のマンデートがもう危機に瀕しているということです。それはなぜかニーズはどんどんコストも上がっている、期待も上がっている。しかし、この地域、紛争に非常に見舞われているということで、資金源ということになると、横ばいがせいぜい、もしくはもう減り始めているという状況であります。コストは上がる、リソースのニーズもどんどん増えるということであり、サービスデリバリーを変革しようと思うと、現在政治的な見通しゼロでありますので、サービスデリバリーモデルを変えようと思っても、一旦変えようとするだけで、受け入れ国もしくは難民の方は、アンルワというのはそのマンデートを弱めようとしているんだな、パレスチナ人の窮状がさらに悪化するんだなというふうに受け止められてしまう昨今であります。The situation has become so bad that I'm warning member states that we might reach a point where we have to suspend our services. And what does it mean? Imagine a place like Gaza. The agency has 300,000 girls and boys in our school. We have more than 2/3 of the population which completely depends on food assistance and depends on access to primary health care provided by the agency. If we cannot operate, that means these children will have no other alternative in terms of education. And these are situations which can only fuel further unrest and violence in an already volatile region. Hence my call, and I will conclude here, my call to use the 75 years anniversary of the agency as a time of reflection and as a time where member states are encouraged to bring back on the political agenda the plight and the safeguard of Palestinian refugees' rights, and to initiate a conversation about what do we expect in the future from an organization like Unrwa in the absence of a political solution. Today, there is no alternative. More than ever, millions of people rely on our services, and more than ever, these people need the solidarity which has been expressed so far by countries like Japan, by Europe, by the Arab region, by the traditional supporter, also United States, to make sure that we remain committed with you until the day there is a fair and lasting political solution. Thank you. 何しろ状況はとても悪いということで、私も再三警告申し上げているところであります。このままでいってしまうと、我々が提供しているサービスは停止を余儀なくされてしまうと。今、ガザ地区でも30万人の子どもたちが我々の学校に通っています。そして住民の3分の2は我々が提供している食料支援及びプライマリーヘルスサービスを全面的に頼りにして毎日を暮らしているわけです。ですから我々が活動できなくなるということは、子どもたちはもう教育を受けられない
ないということです。他に代替手段がないわけですから。それからそれでさらにこれが材料となって、もうすでに非常に変動している地域ではあるんですけど、さらに不安感が募ってしまう、暴力沙汰が増えてしまうということであり、保険関係も非常な窮状になってしまうということになります。で、もう75年アンルはできて経つんだということを申し上げましたけれども、75年を契機にしてもう一回、振り返ってみる反省の時になるのではないかというふうに思っております。加盟国の方にぜひ政治的なアジェンダを取り戻してほしいと強く呼びかけます。パレスチナ人の難民の持っている権利、ちゃんとセーフガードできるように、そして彼らの窮状を救うことができるようにお願いしたいと思います。政治的なソリューションなしということで未来が開けるんでしょうか。ぜひ国連中心として皆様方に呼びかけて考えていただきたいと思います。もう代替手段ないんです。我々のサービスだけで生きている人たちが数百万人もいるわけであります。今こそ世界の連帯が求められている時はありません。日本もヨーロッパもアラブもまた伝統的にずっと支援を与えてくださったアメリカすべて含めて力強いコミットを期待します。そして政治的なソリューションをちゃんと導入してフェアでそして恒久的な解決策が見出されることを祈ります。以上です。ご清聴どうもありがとうございました。ラザリーニ事務局長、どうもありがとうございました。ここから質疑に入りたいと思います。会場で質問のある方は挙手をお願いいたします。私が指名をいたしますので、お近くにあるマイクを使って、まずお名前とご所属をおっしゃってから質問してください。次にオンラインから自分の声を使って直接質問したい方は、Zoom の画面の下の方にあります手のマークのボタンを押してください。私が指名しましたら、ミュートを解除した上でご質問ください。テキストでの質問は、同じく Zoom の画面の下の方にある Q&A にお名前とご所属に続けて質問を書き込んで送ってください。私が代読いたします。最初に私の方から一つ二つ質問をさせてください。アンルワの財政難のお話が出てまいりましたけれども、適切なサービスを行うための予算のうち、今確保できている予算は全体の何%ぐらいなんでしょうか。これが最初の質問です。So we are opening the floor for the questions. It can either come from this hall or online or posted on the Q&A section. But let us ask you the question first of all as a moderator for one or two questions. First of all, you have mentioned that Unrwa has been faced with a financial crisis. So all the services that your organization is providing, how much of it have you secured enough funding? How much of the total expense you need has been secured for your budget for delivering the appropriate services? Thank you. Unfortunately, my organization, which has 30,000 staff, so it's a huge organization, it's 30,000 staff because many of them are public servants. When we talk about 600,000 girls and boys in our school, we talk about more than 18,000 teachers running more than 700 schools across the region. Now today, since the beginning of 2020, we are an organization running with a negative cash flow. We have a negative cash flow of more than 1.5 months of operation, which is, as you can imagine, highly unsettling for the communities because they don't know if we will be able to keep the services, highly unsettling for the staff coming from the community. We are one of the biggest employers in the region. It's highly unsettling for the host countries because they don't know if, yes or not, we will succeed to deliver our messages. And it's highly unsettling for the donors who have the feeling that we cannot overcome the financial crisis we are in. As of today,
We had last week, 10 days ago, a conference in New York, a donor conference. After the donor conference, I could inform media and member states that we will have enough cash flow to run our operation until the end of October. So I have no indication at this stage that we have the necessary resources to keep our operation ongoing in November and December. So that's where we are. So we are still calling, I'm still calling for an additional $100 million between now and the end of the year. 残念ながら、私の機関、Unrwaというのは、もう本当に巨大組織なんですね。まず職員数3万人を数えるということなんです。公務員みたいな人たちもいるということで、例えば60万人の、子供たちが、学校に通っているわけですけれども、Unrwaが運営している。そうすると、それを運営していくために1万8000人の教師700校必要ということになるわけです。で、今日2020年以来、Unrwaは 1.5 ヶ月分のマイナスのキャッシュフローでずっとやってきたっていうことであります。これはコミュニティ自体を不安にしますし、本当にサービス維持できるのかどうかと皆さん本当に不安に思っていらっしゃるわけですし、コミュニティで働いている職員の人だって不安なんですね。明日はどうなるんだろうっていうことで。というのは、Unrwaは域内における最も大きな雇用を提供している機関の一つでもあるからです。で、受け入れ国側も今後どうなるんだろうと不安が募ると。で、ドナー国側も今後資金難がもっと続くのか、克服できるのかどうかということを不安に思うということであります。ちょうど10日前にニューヨークでドナー会議がございまして、それでマスコミや加盟国の方にも申し上げたんですけれども、とりあえずそのドナー会議を得たので、10月末までは一応キャッシュフロー確保できるので、サービス現状維持できるということなんですけれども、その先じゃあ11月、12月どうなるのか、十分な資金源確保していないので、全くそのインディケーションを今出すことができない、どうなるんでしょうということであります。現状ですと、今から年末まで1億ドル必要ということで、ぜひ皆さん拠出してくださいということで、今呼びかけているところです。ありがとうございます。もう一つ質問させてください。今のお話に関連しているんですけども、世の中全体のパレスチナ問題、あるいはパレスチナ難民に対する関心というものが低下してしまっているという問題があります。これを克服するために、Unrwaとしては一体これから何ができるんでしょうか。それから、国際社会、あるいは日本を含むメディアにはどういう役割が期待されているんでしょうか。Let me go on to ask you one more question, which is also relevant of what you have been discussing. So if we go around the world, we see that attention given to the Palestinian issue as well as to the Palestinian refugees seems to me dwindling and going down. So what can Unrwa do to overcome this situation and have the attention to come back once again on these important issues?So that international community will be feeling like they will be addressing this question. So what are needed? And also, inclusive of Japan, is there anything that you would expect from mass media? What can we do? Thank you. I believe you are raising one of the most difficult questions because in general, you have a natural tendency when a situation becomes protracted that after a while, your attention be distracted elsewhere. Now, I keep saying that, we should not let fatigue or indifference to the plight of the Palestinian refugees take place or let it unfold because we know that in this region, if there is not ultimately a lasting political solution, nothing will be resolved, and on a regular basis, the crisis will reoccur. We can see it in the context of the West Bank and the Gaza. Nothing is resolved, and hence we keep talking about the crisis of unmet intensity.
So we have to redouble our effort. Now, my plea and my call for this year and next year is to bring back the issue of our collective commitment to the safeguard of Palestinian rights back to a political agenda, so that we collectively be aware of what the impact would be would an agency like Unrwa, that many consider as irreplaceable for the time being in the absence of an alternative, that we collectively be aware of the risk we are taking if the attention is not anymore the one it deserves. So the only way, because we suffer from the absence of a political process, a political framework. If you have a political process, you have the attention again, and you reprioritize the conflict. So we need to have this attention again. I believe that an agency like ours, if we fail, the impact will be far too high for the region. And I still believe it is in our collective interest to have a predictable Unrwa, to have a predictable partner focusing on the human development of one of the most underprivileged communities in the region. And by doing this, we contribute also to some stability and to an environment more conducive to talk about peace process. ただいまいただいたご質問というのは最も難しいご質問の一つです。で、自然に考えても何か物事がもう長引いてしまうと、当然自然の流れとして、なかなかもう注目しきれないと、もうやっぱり注目はどこかに移ってしまうということがよくありがちです。やっぱり疲労とか疲れが出てくるからっていうことで。で、パレスチナ難民問題についても疲労感ですとか無関心出てるかもしれないけれども、これは絶対あってはいけないことであると、申し上げたいと思います。この地域で高級な政治的なソリューションがないということは何も解決がつかないということです。もう危機状態が普通の状態になってしまうということです。西岸またガザで何も解決できないということになってしまい、危機の規模はかつてないほど大規模になってしまうということです。ということで、もうさらに努力を深めましょうということで、いろいろ私お願いしております。今年来年特に集団としてパレスチナ人の権利をセーフガードを守りきるために、この問題を今一度政治アジェンダに取り戻してくださいとお願いしているわけです。集団的にアルワは機関であっても取り替えの効かない機関であると、そしてパートナー機関として活動を続けていく。もしそんなことができなくなったらどういうリスクになってしまうのかということを十分集団として認識お願いしたいというふうに私言っています。政治プロセス、政治枠組みが不在だということで大きな苦しみが生まれているわけです。政治的なプロセスがあれば今一度注目が戻ってきますし、その分紛争も沈静化できると思うんですけれども、アンルワがもし破綻してしまうといったようなことがあれば、もうあまりにもその影響は甚大になるということであります。そうなることがならないように、ちゃんと集団としてちゃんと関心を持ち続けていただいて、予見可能なアンルワにする、そしてパートナーとして皆さんとやっていきたいと思ってます。人間中心人道的な支援が続くように、域内で最も恵まれてない方々を支援することができるようにということです。そうすれば域内安定化するわけでありますし、よりプロセスもちゃんと進むようになるでありましょう。はい、ありがとうございます。それでは会場の皆様いかがでしょうか。どうぞ。Thank you very much. My name is Hiroki Sugita. I'm a correspondent of Kyodo News. Two questions, if I may. The first one is the Biden administration, the U.S. administration, announced that they will come back to the partner of Unrwa. Meaning that they would pay fully its contribution to Unrwa. And did they pay, or has they paid that?
financial aid to financial assistance to Unrwa, including the suspension period which Mr. Trump announced that they would, U.S. would withdraw from the membership of the Unrwa. And the second question is that there's many talks about Saudi Arabia and Israeli Abraham normalization agreement. We don't know yet when, but some say that it's coming soon. But do you think that that agreement will again leave Palestinian issue out of the agreement and getting the situation of the Palestinian people worse and worse? Thank you. どうもありがとうございました。それでは会場からご質問です。共同の杉田なんですけれども、2つご質問があります。バイデンアメリカ政権はアンルワに対して今後はその拠出金ちゃんと全額払うというふうに発表していると思います。もうすでにアメリカはちゃんと払い込んだんでございましょうか。またアンルワからその加盟停止期間があったと思うんですが、その分はどうなるんでしょうか。それからサウジとイスラエルの間でアブラハム合意が言われております。まだ実行はされてないと思いますけれども、正規化合意ということで、そうなるともうパレスチナ問題というのはどっかに行ってしまって忘れられてしまう。だからパレスチナ人の窮状はさらに悪化してしまうんでしょうか。Thank you. On the first question, short answer, yes, the Biden administration is back as a supporter. I mean, the agency until 2018 has always benefited or enjoyed from a bipartisan support. It's only since 2018 that this bipartisan support stopped, and indeed the Biden administration decided to resume what the previous administration decided to stop. Now, the question you ask about, does this include the 3 years of no contribution? No, unfortunately, it does not. And it is true that there have been also 3-4 years where the agency, it's not only this year, in fact, but the agency is not capable anymore to invest in the proper maintenance of its infrastructure. Now, what does this episode tell us? This episode also tells us that more and more the agency is exposed to domestic politics. I am always following with a lot of anxiety the outcome of election in countries supporting the agency, because depending on the outcome of domestic election, we will know if yes or not the support will increase or decrease to the agency. Now, on the second question, number one, it's too early to anticipate what the outcome of this flurry of diplomacy that we are hearing is taking place. But what we keep hearing is that if there is a normalization, it should also benefit to the Palestinians. So in that sense, it seems to differ from what we hear from the previous agreement which have been signed by a number of countries in the region. So again, for me, it's too early to comment on this. I can only comment on what I read in the media at this stage, and we keep hearing in the media from a Saudi official that if there is a deal, it needs to benefit also to the Palestinian. I also hope, and this is always my call also to the member state, because today, most of the discussion, if discussion takes place, focus on security or focus on natural resource sharing. I am asking that the issue of the future or the issue of the Palestinian refugees be brought back in every agenda. There was in New York, for example, a conference on the Peace Day, which was in fact a conference on what would peace mean in the region. I have made a call saying, but make sure that in any of this discussion, the plight of the Palestinian refugees be also addressed.
this is the only way, and going back to the previous question, to bring back the issue on a political agenda. どうもありがとうございます。最初のご質問なんですが、短いお答えとしてはイエスということです。バイデン政権、アンルワ支援に戻ってきてくださいました。2018年まではアメリカも超党派で支援が続いてたんですけども、2018年以降、超党派の支援がストップしてしまったということであります。ただ、前政権が止まっていたけれども、バイデン政権になってまたことが動き始めたということは事実なんです。ただ、3年間、じゃあ、加盟を停止していた時の分の拠出金支払いはどうなるのか、今回支払われたのかということについては残念ながらノーで、その分は払い込みされていないということです。で、その結果として3、4年間、適切に我々サイドでインフラ保守とか整備とか投資することができなかったんですね。こういう事態が実際に発生してしまった。ということは、アンルワは、各国の支援いただいている国々の国内政治にさらされているということです。だから私も毎回支援をしてくださる国で国内選挙があるたびに、その結果もハラハラして見ているわけです。というのは、国内選挙の結果次第によって、アンルワ向けの、予算が、増えるのか減るのか、もう大きな影響を受けるからです。それから第2のご質問なんですけれども、いろいろ外交展開されてます。ただまだ時期尚早なので、あんまりコメントはできません。聞いたところによると、正規化がちゃんと実現されれば、それは結果としてパレスチナ人にとっても、いい結果が出るという、噂はあります。これは、前のその数カ国間で行われたご意図は違うからということであります。ただ、時期尚早なので、まだ私としては、遺憾しがたいと、コメントはできないということですが、マスコミ報道によると、サウジのその管理などが言っていることを聞くと、ディールがちゃんとうまくいけば、これはパレスチナ難民のためにも裨益する結果になるということです。で、私としても加盟国に呼びかけてます。何しろ、注目をし続けてくださいと。で、昨今、討議がされるということになると、必ず安全保障とか天然資源を共有しましょうとか、そういうところばっかりにフォーカスが当たってしまうんですけれども、ぜひパレスチナの人々の未来を考えてください。で、ニューヨークでもピースデーでちょうど会議がございました。そしてその時に域内における平和の意味とは何でしょうということで討議が行われました。パレスチナ難民のこともぜひもう窮状に置かれているわけでありますから、ぜひ忘れないで考えてほしいと私は強く呼びかけております。先ほどの質問にもございましたように、ぜひこの問題、政治アジェンダとしてもう一回、議場に載せてほしいというのが我々の希望です。はい、ありがとうございます。それでは、どうぞ。はい。Hi, thank you so much. I'm Hiroshi from TBS. I have two questions. One is about Gaza. Now, you said that this situation is it's a humanitarian crisis, man-made. But at the same time, what's happening on the ground in Gaza is within the Palestinians, between conflict between Hamas and Al-Jihad, things like that, is kind of, in a way, blocking themselves from, trying to get the distance from the conflict. And what would be your approach to these people, regardless of their political ideology, to save their lives? That's one. And the second one is, you said that there's a conflict between the growing needs and the lack of resources. Has that got anything to do with the war in Ukraine? And if that's so, which sector has been hit the most? Thank you. TBS のものです。2つご質問があります。1つはガザについて、これは人為的であって、人為的に起こされた人道危機だというふうにおっしゃいました。で、ガザの現場を見てみると、もちろんハマスとの内部紛争みたいなのもあるわけであるので、その政治イデオロギーも現場でいろいろ絡んでいる。そしてそれを受けた上で人命を救わなくちゃいけないということで、お考えのほどはどういうものがあるでしょうか。2番目はニーズが増えている。しかし、リソースはどんどん目減りしてしまうということでありますけれども、これウクライナからのやっぱり影響を受けているんでしょうか。もしイエスというのであったら、特に具体的にどんな分野が影響を受けちゃったんでしょうか。Yes, thank you. Just briefly on the first question, I describe it as a kind of artificial humanitarian welfare society. Why? Before the blockade, before the takeover of Gaza by the Hamas, we had, as Unrwa, 80,000 people who relied on, I would say, social protection safety net.
You are the poorest among the poor. But otherwise, while it is a conservative society in Gaza, it's a very entrepreneurial one also, and there are traders and so on. You come 10, 15 years after the beginning of the blockade, you have more than 2/3 of the population depending completely on humanitarian assistance. Unrwa today represents 25% of the GDP, and its food assistance represents the 50% of the daily caloric needs of the population in the Gaza Strip. That shows the extraordinary level of dependency today from the international aid. If the Security Council resolution on the movement of goods and people would be fully respected and implemented, I'm convinced that we would not have such a high level of dependency. Now, you are right to highlight the fact that there are issues also within the Gaza Strip, the various political factions, that there are also tension, and this does not always help when it comes to engaging with the leadership. But beside that, Gaza remains, I believe, a completely artificial, man-made humanitarian crisis. On the growing need and lack of resources, I believe that Ukraine is an exacerbating factor. It started already before Ukraine. I think that the deprioritization of the Israel-Palestinian conflict in the beginning of 2010, the Arab Spring, the various geopolitical new dynamics, the polarization also of the world has not helped to keep the attention the region enjoyed until that time. And that's also when UNRWA started to see its resources stagnating, later on even decreasing. We had the defunding, we heard it before, from the previous Trump administration, and this was before Ukraine. Ukraine later on became this exacerbating further compounding factors. How? Number one, it had an impact, like everywhere in the world, on the access to food and the soaring prices, affecting also the region, increasing the need, increasing the operational cost. And on the other hand, we have seen in number of donor countries that a big chunk of the overall envelope of the overseas budget was assigned to Ukraine, and the remaining assigned to the rest of the world, which has made more difficult the access to additional funding at the end of the year. We have a jargon in which we keep talking about top-up. You know, at the end of the year, a government has not spent all its overseas budget, and they look at which crisis should benefit from what's remaining before the end of the year. Unfortunately, right now, there is much less top-up available. An agency like ours, which was relying a lot of this money, might have difficulties now to end the year. I have no visibility from October to the end of the year. A top-up normally would have helped us. They might not be as available as they used to be before. で、まず、簡単に最初のご質問に、お答えしたいと思います。この地域で起こっている状態というのは、人為的な、人間が絡んだ、人道危機だっていうことであります。で、例えば、その封鎖前ですとか、ガザが、ハマスによって乗っ取られてしまった、その前と比べてもそうだっていうことです。で、以前も、
ウクライナが始まる前からもう8万人の人たちが社会的な保護、我々がUNRWAとして提供しているセーフティーネットを頼りにしていたわけです。この人たちはもう最貧の中でも最も最貧者ということなんですけれども、それで、しかしながら当時そのガザ地区の人たちというのはとてもコンサバなんですけれども、起業家精神にも溢れていたということです。しかし封鎖が始まってしまって、もう10年、15年経ってしまうということで、その間どんどん状況が悪化して、もうそこに住んでいる人たちの3分の2はもう全面的に人道支援だけを頼りに生活しているということです。で、UNRWAが提供している支援はGDP の 25% を占めておりますし、食料支援というのは日々必要になるカロリーニーズの 50% をUNRWAの食料支援から得ているといったような状況にまで悪化してしまったということです。つまり、もう国際援助をなくしてやっていけない、国際援助だけを頼りにしている人たちへ依存率がとても増えているっていうことなんです。ですから今一度物とか人の移動が復活できればそういった依存率は減るであろうとは思うんですけれども、でガザではもちろんたくさん政治的な派閥グループもできてます。その分緊張も高まっておりますということです。いろいろリーダーシップの間でも揉めていると。でだからこそガザ地区で今起こっていることというのは極めて人の作り出した人為的な人道上の危機だということであります。で2番目のご質問、ニーズは増えている、リソースはどんどん先細りということなんですけれども、ウクライナどういう影響を出したかということ、ウクライナはやっぱり事態をさらに悪化させるというもう一つの追加悪化要因になっているということではあるわけです。別にウクライナの紛争が起こる前から問題は現地にはあったんですね。例えば2010年初めからイスラエル・パレスチナ紛争どんどん悪化してしまったし、またアラブの春とか、また世の中がもう二極化して二分化されてしまうといったようなことがどんどん起こったわけでありますけれども、でもちろんウクライナの紛争が起こる前からリソースは膠着状態でありました、UNRWAとしても。だけれども紛争が起こってさらにそれが自利品になってしまったっていうことであります。でもちろんトランプ政権の時にも、もうウクライナの事態が始まる前からあちこち予算を削るということはやってたわけです。そしてウクライナの紛争が始まってしまったので、さらに上乗せ悪化要因になってしまったということです。具体的には例えば食料に対してのアクセスも悪くなりました。食料価格も高騰している、ニーズは上がる、オペレーショナルコストもどんどん高騰しているということです。で多くのドナー国っていうのは対外支援の予算があるわけですけれども、その大半は今はウクライナにつぎ込まれていると。そして残りの部分を世界で分け合うみたいな形になっているわけでありますので、なかなかUNRWAとしても年末までどうやって資金を確保しようと非常に不安がいっぱいだということです。通常ですとトップアップっていうのがありまして、各国政府年末にその決算してみたら対外予算ちょっと余っていたと、未使用のものがあったから、その余剰金についてはどっか使い道を考えましょうということで、その恩恵に預かってたのがUNRWAだったんですね。で余った分をいただいてたと。それでなんとかカツカツやってきたということになるけれども、今年はそれがあんまり期待できないので、本当に10月から年末にかけての活動をどうやって予算確保しようということで、今ハラハラしているところです。はい、ありがとうございます。2時になったので、もう時間がないんですが、あとじゃあ1人、はい、じゃあ2列目の方、はい。The time is already 2 p.m., so we don't have no time left, but maybe you can entertain one more question? Sure. My name is Maiko Sugano of Kyodo News, and thank you for today's opportunity. And in some Japanese media, you mentioned the establishment of Japan-based office by Unrwa. And so could you explain more details for that? And if it's true, I would like to ask the reason to choose Japan as the location. Thank you. 共同の菅野です。一部日本のメディアのレポートによりますと、UNRWAとして拠点を日本に置くといったようなご検討なさっておられると載ってたんですけれども、なぜ日本なのかといったようなことも含めて、ちょっとその辺詳しく教えてください。Thank you. Yes, the information is correct. We have decided that we will support the setting up of an Unrwa National Committee here in Japan. First of all, it's not only Japan. We have already one in Spain, one in the US, and we are looking at opening one also in Germany and one also in the Gulf country. We believe Japan is important. Number one, because Japan is a very strong partner of the agency,
as I indicated at the beginning, we are marking the 70 years of a long-standing partnership, which showed the extraordinary solidarity Japanese have expressed vis-à-vis Palestinian. But secondly, I also do believe that through a national committee, it will help. The national committee will help to have a better outreach to the broader public here in Japan about the impact of the Japanese government contribution to an agency like Unrwa and what that means, in fact, for the plight of the Palestinian refugees. So the objective of the National Committee is really to raise the awareness, to raise the understanding, in fact, of such a support provided to an agency like Unrwa. So the decision has been taken now that we will have a national committee, and I hope that by the beginning of next year, this office will become a reality. It will not only have outreach with the broader public, but also look at possible partnership also with the private sector here in Japan. どうもありがとうございます。今の情報正しいです。もう我々すでに決定を下しておりまして、国内委員会を日本に設ける、拠点を設けるということで、動いております。これ日本だけではないんですね。もうすでにスペイン、アメリカにもありますし、ドイツでもオープンしようっていう話もございますし、湾岸諸国にも一つ置こうといったような話が展開しております。日本はもちろん我々にとって重要なパートナーであられるし、強力な、重要な、国として支援をいただいている、Unrwaとのパートナーシップはもう70年になるということであります。強い連帯感を日本はパレスチナの人々に対して示してくださっているからということです。それから2番目、国内委員会を設定いたしますと、アウトリーチの幅がぐっと広がると思います。日本の国民の方、一般により広くアウトリーチするということで、Unrwaのような機関に日本政府が貢献してくださっている、こんなに役立っているということが、もっと理解深められるんじゃないかと思います。パレスチナ難民の救助を救っているんだということで。で、国内委員会を設定する目的っていうのは、やっぱりその我々のような機関支援がどういうふうに役立っているかということを国民一般にもっと広く意識を持ってご理解いただきたいからということであります。もうすでに国内委員会日本に置くということは決定済みでございますので、ぜひ具体化して、事務所がオープンするのができれば来年早々があれば嬉しいなというふうに思っております。アウトリーチを拡大するパートナーシップの証である。そしてここを通じてぜひ日本の民間機関とも協力、連携が進むことを願っております。はい。時間が過ぎてしまいましたので、今日の記者会見をここまでとさせていただきたいと思います。ラザリーニ事務局長、どうもありがとうございました。我々としてもそのパレスチナ難民が置かれている状況を忘れてはならない。それからパレスチナ問題の解決を諦めてはならないという思いを強くさせていただいた会見だったと思います。どうもありがとうございました。Time has come. We need to adjourn the session. I thank Mr. Commissioner General very much for his wonderful contribution today. And your talk had reminded us that we should never give up the hope of bringing the solution to the Palestinian refugee issue. We should stay focused on that. And with that in mind, we would like to conclude the session. Thank you. ありがとうございました。